Пӳрт лартнӑ, ҫӗр уйӑрнӑ, прописка та пур, анчах пурӑнма куҫаймаҫҫӗ. Красноармейскинче пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемье йывӑрлӑха ҫакланнӑ. Алексеевсен ҫуртӗнче ҫутӑ та, газ та ҫук. Мӗншӗн? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. 2015 ҫулта виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан Алексеевсене район администрацийӗ ҫӗр уйӑрса панӑ. Хӗвелтухӑҫ микрорайонӗнчи 12 сотый лаптӑк ҫинче ҫамрӑк ҫемье тӑхтаса тӑмасӑр ҫурт ҫавӑрма пуҫланӑ. Ӑна пӗлтӗр туса пӗтернӗ, ҫапах та хӑтлӑ пӳртре пурӑнаймаҫҫӗ. Жилище 15 20 ҫулхи программӑпа участок тунӑ хыҫҫӑн пирӗн строительная организаци документсем тӑратнӑ хыҫҫӑн пире каларӗҫ, ҫакӑнта сирӗн пурӑнма килмелле, пропискӑна тӑмалла, пирӗн документсем тӑратмалла тесе пирӗнчен сӑмах илчӗҫ. Эпир ҫав хамӑр сӑмаха тытса пӗтӗмпех патӑмӑр. Анчах та вӗсен центральный мӗнӗсене хӑйсен инфраструктури теҫҫӗ вырӑсла, ҫавсене халь те кӗртсе паман. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр анне панче халь паянхи кун. Сивӗре ҫурт ӑш-чикӗ пӑсӑласран кил хуҫи пӳлӗмсене бензогенератор хӑвачӗпе ӑшӑтать. Унӑн вӑйӗ ҫителӗксӗр пулнӑран газ кӑмаки ҫумне баллон сыпӑнтарнӑ. Ҫакӑ питӗ тӑкаклӑ, тет Валерий Алексеев. Ҫурта ӑшӑтма талӑкне кӑна 2 000 ҫурӑ тенкӗ тухса каять. Вутпа хутмалли кӑмака пулни ҫеҫ кӑштах ҫӑмӑллӑх парать. Хӑйӗн нушипе арҫын район администрацийӗнче те пулнӑ, ушкӑнпа та ҫыру ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен кунта 20 ытла ҫемьене ҫӗр уйӑрнӑ. Татӑклӑ хурав кӗтсе илейменнипе прокуратурӑна ҫул тытнӑ. Красноармейски район прокуратури Красноармейски ялӗнче пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьесен ыйтӑвне пӑхса тухса тӗрӗслев ирттерчӗ. Прокуратура тӗрӗслевӗ хӑш-пӗр калтӑка тупса палӑртрӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене тӳлевсӗр ҫурт-йӗр тума панӑ ҫӗрсем патне ҫул, газ, электричество, шывпа тивӗҫтерес ыйтӑва муниципалитет ҫине пӑхса хӑварнӑ. Анчах та ҫак ӗҫе Красноармейски район администрацийӗ паянхи куна та туса пӗтереймен. Ҫак ҫитменлӗхсене шута илсе прокуратура администраци район пуҫлӑхӗ ячӗпе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхе пӗтерме ыйтса представлени ҫырса панӑ, район судне административлӑ иск заявленийӗпе тухнӑ. Район администрацийӗнче ҫивӗч ыйту пуррине пытармарӗҫ. Хӗвелтухӑҫ микрорайонӗнче сакӑр урамран виҫҫӗшӗнче ҫутӑ кӗртме пуҫланӑ. Ҫитес ҫул электричество тепӗр 5 урама ҫитмелле. Ҫавӑн пекех ҫуртсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтересси пирки те шутлаҫҫӗ. Инженерлӑ инфраструктурӑна малалла аталантарас ыйтӑвпа район администраци ертӳҫи Кузнецов Александр Николаевич тата 500 пин тенкӗ уйӑрчӗ. Ҫак 500 пин тенкӗне эпир ҫак урама газ туртас ҫӗре ярасшӑн. Проектлӑ сметнӑ документаци тума ӗнтӗ. 2019 ҫулта тата 200 пин тенкӗ уйӑрса эпир экспертиза тухма палӑртатпӑр. Кайран ӗнтӗ экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн ҫак проекта эпир инвестпрограммӑна тӑратасшӑн. Министерство, значит, ҫак экономического развития торговли урлӑ. Ӗҫ кал-кал пырсан ҫитес ҫулла Хӗвелтухӑҫ микрорайонӗнчи пур урама электричество ҫитмелле. Газ вара 2019 ҫул вӗҫӗнче кӗртме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.